Sorokno Tripura Outlook naitongnai aro hai lamso tinini khobor. Tini khobor ha South Tripura ni Santirbazar sub division bai khopjak Jolaibari block tini Purbo Pilak ADC village tini bukhuk Sobarong Tripura ni nok nukhung khamwi thapla samani nok huk khamwi tabok si nok bisingni rang puisa mairang lota ri chum aro even document rok sorok khammani bagwi bo tabok mela mela problem dre bongni family dre problem karaimani bai chubachu Tripura Outlook ni bisingtwi haide khlainai, khwa khoknwi phaba je pharisa chubachu khlaini bai screen dre Google Pay ni number rwi rwjak, noksi dre chubachu khlaimano. Phari chwng bongni nok huk khammani mangpili kusan nailana aro bini sajla, bini basla Ojit Tripura, bo Tripura Outlook ni bisingtwi haide khlaimani je chubachu khwa khoknwi phabo rwthwk hwnwi chwng bono bo kusan nailana. Nongni nok khamani bepare swngnani call khlaimani. Oh. Bo sidina khamani halai, tamo khaile khama siya phli chwngbo. Ka current bo kwrwi sini, current kwrwi prai der mas ka halai. Ati tongo si ati bo thwijak phli hodro batai abo khlaimani. Halai chwng siten manma se prai 12ta 41 rok siten mano khamba 12:30 khamana halai. Dong video hwnai bwswk nuk phli bata hama tele. Oh, bo halai nong nok phli no? Nuk phli. Halai document rok lai? Joto khamkha, rang hoite document hoite joto khama manliya, matro bo rinai bai kanchli kwrwi manphli bo chumjak bai khamjak. Nini yakni da? Mane si no nok aiphani phataro khai tongmani na ono no thang thwimani? Sidra halai kisoi khe khini samjak tongmani thuji hojat bari rugi halai abo cha bono mai sa kiting kaya halai sidra yo kusunyo muran hini thajak mani siang thuijak phli. Halai chwngbo sidra kusunyo rahang rwgwi angbo tara thujak hai dalai khe tong bobo sidra tara thujak le bobo dosa throk thunai throk ang si sidra thujak. Thujak phli. Keha no kwrwi. Bo thupli. Hello, ani tei keha thumani bai chara lai thujak. Halai ba. Keha thujak ya. Hai thina sidiya borok horo na. Tamo khlai khama sidiya phli. Tak mane maha, maha kwrwi haphli no mandwi rok bisingni chorok khamwi thangkha haphli no. Ehe, maha bo kwrwi o. Abo rok bo chini droni. Chini area ni ba montri Sukla Charan bo phaini phaiya. Halai chini constituency dor khlai Julbari. Halai neta rok bo phaiya je. Tripura chubalai kheno hoite bo keha phaiya phaiya phli. Oh.